Dini man chi dua me no gubat doga ro. Chamaru totom yamyaye at that dama. Low and needed low a chat to a pee pissy lay me, lojama yum jire. Luridero memyaga, a coolum you not to the pin lockdown kalama, blue canza lazui. Naru boaga, Ningwezia, gong like that gua. No, Ningwe lunong a palo yamle. No, chule, ne daima. အင်းနေမှာပဲနေရတယ်ဒီအလုပ်တွေကိုပဲเนาะပြန်ပြန်ပြီးတော့လုပ်နေရတဲ့အခါမှာဘဝကိုငင်းငွေတယ်ပြင်းလာတယ်အဲ့ဒီတော့ချုပ်လူတွေကတော့မာယွင်းစွာနဲ့မာယွင်းနဲ့နေရီမှာအပြိုတွေသွားရှာကြတယ်ဒါပေမဲ့မိတ်ဆွေကတော့အလုပ်မဟုတ်ဘူးလို့ကျွန်မယုံကြည်ပါတယ်အာမင်တမဲ့တော်တော်များများရဲ့အထဲမှာဒီမေးခွန်းရှိရငါဘဝငင်းငွေတယ်အတွက်ငါဘာလုပ်ရင်ကောင်းမလဲ ထူးခြားတဲ့ဘဝကငါတို့ဘဝဖြစ်လာနိုင်ပါဦးမလားထူးခြားတဲ့အရာတွေဆိုကျွန်တော်တို့ကရုပ်ရှင်တွေဘာတွေထဲမှာလောက်ပဲဖြစ်နိုင်တယ်လို့ထင်ထားကြတယ်ချို့တွေကအဲ့ရုပ်ရှင်တွေကိုပဲကြည့်ပြီးတော့ကိုကအားကြပြီးအဲ့ဒီနေရာမှာသွားနေဖို့ရန်အတွက်စဉ်းစားတယ်ရုပ်ရှင်ကားတွေကိုကြည့်ပြီးတော့เนาะကျွန်တော်တို့အထဲထဲမှာပျော်ရွှင်မှုတွေကိုလက်ခံရရှိဖို့ရန်အတွက်ကြိုးစားတယ်ရုပ်ရှင်ကြည့်တာ
ตุ๊มยาอาจาเสียก้องหลอกได้บวชမျိုးมาอัตตชินโมยันတို့မစင်စားတော့ လူတွေဟာ ကျမတို့တွေဟာ ตุ๊မြာကိုကြည့်ပြီးအားကြတယ်ခွာရတယ်ဆိုတဲ့နေရာမှာပဲပြီးသွားလို့မရပါ ကျမတို့ရဲ့လက်တွေ့ဘဝအသက်တာဟာလဲကိုယ်တိုင်အသက်ရှင်ရခြင်းမှာဝမ်းမြောက်ခြင်းပျော်ရွှင်ခြင်းစိတ်လှုပ်ရှားမှုတွေနဲ့အတူသွားလာအသက်ရှင်မှုရန်အတွက်လဲလိုအပ်တာဖြစ်တယ် ဒါမှမဟုတ်ကျမတို့အသက်ရှင်ခြင်းမှာအသိပဲရှိတယ်လို့ခံစားရမယ်ကျမတို့ရဲ့အသက်ရှင်ခြင်းဟာနေ့တိုင်းနေ့တိုင်းမှာခရစ်တော်နဲ့အတူတူစိတ်လှုပ်ရှားစရာကောင်းတဲ့အသက်တာမှာအသက်ရှင်ရဖို့ဘုရားသခင်အလိုရှိတယ်။ဒါကြောင့်လေးဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ရှင်ယောဟန်ခရစ်ဝင်ခန်းကြီး 30 အငယ် 30 မှာယေရှုကသူလာတဲ့အခါမှာအဘန်ဒန်လိုက်ဆိုတဲ့အသက်နှစ်ပြည့်စုံတဲ့ဘဝကိုပေးဖို့လာခဲ့တယ်။ယေရှုကားတိုင်းမှာအသေးခံတာယေရှုကျမတို့အတွက်အပြစ်ကြွေးတွေဆက်ပေးခဲ့တာဟာကျမတို့ပြင်းစရာကောင်းတဲ့ဘဝတွေမှာအသက်ရှင်နိုင်ဖို့မဟုတ်ဘူး။ယေရှုကျမတို့အတွက်အသေးခံပေးခဲ့တာဟာအသက်နှစ်ပြည့်စုံတဲ့ abandon life ထဲမှာကျမတို့အသက်ရှင်နိုင်ဖို့အာမင်။အကျမတို့ရဲ့အသက်ရှင်ခြင်းအတိတ်ပဲရှိတဲ့ဘဝတွေမှာနေ့တိုင်းရှောက်လန်းနေတဲ့ဘဝမျိုးဖြစ်ဖို့လိုအပ်တယ်။ ကိုယ်တိုင်အသက်ဝင်နေတဲ့ဘဝတွေမှာအသက်ရှင်မှာပဲပဝင်းကျင်ကလူတွေကိုလည်းအသက်ရှင်တဲ့ဘဝကိုလူတွေအားကြလောင်ပြသနိုင်မှာဖြစ်တယ်ကျမတို့ကြည့်ပြီးလူတွေကငါခရစ်ယာန်တော်မဖြစ်ချင်တော့ဘူးကွာဆိုတာမျိုးမဖြစ်ရကျမတို့ကြည့်ပြီးလူတွေကငါသူ့လိုမျိုးဖြစ်ချင်တယ်သူ့လိုမျိုးအသက်နဲ့ပြည့်ဝတဲ့ဘဝဘဝကိုအတိတ်ပဲရှိစွာဖြတ်သန်းနေတဲ့ဘဝသူ့ရဲ့ဘဝဟာမျောလင့်ခြင်းန
sing kojin kanzaya buri and lu ade. Ame Daina nagari jakai sete and get thongs and nemar de lupure. Brinian dea upje mado duro di chomo yado live yu yun jalemi. Mimiro paya the kingo tido duro muga. Cheese wado a nep yu jalemi. Ame Erjamaro di chomo yare u light o mamma hobo. Yoshini. TV games de no sa o de no fantastic phet de hla a acho a ya re ha yam mai de no dame fantasy no sait ku yin ga ba de ya ha re ha jama ro myin mi cha pyo ait the ma be chho mo ya re ko light twa de du re mho bu no khana ta twa pi ro be a le a pat mwe lyo da mho bu tin ye bwa go ga fantastic at all we kaung ne bwa phet la ame ait dwa Daina Nagari Jama Pure, Payago Tido Duro Muga, Cheese Wado Anne Pujalimi. Mazi thing at the dog, Cheese Wado Anne at the Shinidala,
ဒါမှမဟုတ်အသက်ရှင်ရုံမြတာရှိနေတာလားဖခင်ကိုတည်တဲ့သူတယောက်အနေနဲ့ကျမတို့ဟာကြီးစွာသောအားနဲ့ဘဝကို full life abundant life အသက်ရှင်ဖို့ရန်အတွက်လိုအပ်တယ်အာမင်အချို့လူတွေကလည်းကိုယ့်ရဲ့ဘဝကိုအတိတ်ပဲရှိစွာနဲ့မဖြတ်သန်းနေဘူးဘဝကဟာငါဘဝကတော့နော်သူများရဲ့လုပ်ရကြောင့်ငါဘဝတော့ဆုံးရှုံးသွားတယ်ငါအဖေမင်းငါ့ကိုကောင်းကောင်းမကြည့်ခဲ့လို့ ငါဖေမင်းငါ့ကိုကြောင်းကောင်းကောင်းမထားခဲ့ပေးလို့ငါဘဝကဒီလိုမျိုးဆိုးရိုးတဲ့နေရာမှာကြောင်ပိတ်မိနေတယ်လို့အချို့ကလည်းခံစားရတယ်။တင့်ကိုတင်သူများရဲ့လုပ်ရကြောင့်ကြောင်ပိတ်မိနေတဲ့လူတယောက်လိုမျိုးမမြင်ပါနဲ့။ကျမတို့ရဲ့ဘဝဟာအတိတ်ပဲရှိစွာဖြတ်သန်းနိုင်တယ်။ကျမတို့ရဲ့ဘဝဟာသူများရဲ့အမားကြောင့်ဆုံးရှုံးဖို့ရန်အတွက်မလိုအပ်ဘူးဖြစ်တယ်။ဟုတ်တယ်။သူများရဲ့အမားကြောင့
shong zia jam shi. Bajang lezoro. Then ye bwao bina payad kim pite. Then ye bwao throw ma bay. Then ye bwao then song shong zia luri ma bay mu. Then ye bwao ye shu bina pite. Now be a thin bwao le thin bine. Then ye bwao payad kinga. Then oh so po yandra a quin anna beat her. Hallelujah. A mess with dila. Tomorrow ye bwao payad kinga. Oh so be de. Piaga Jamaru Boa also bought a lure in a matinine. Dame, Piaga Jamaru would go boa le go. Oh, so poya and dra. Do net a tutu, oh, so poya and drale. Called her up, said it. Jamaru Boa the Maga, Jamari a bob wind jangule. Do net a tutu, oh, so poya and dra. Piag can called her. Hallelujah. Jamari a bob wind jangle, oh, so boy and a pia called her up, said it, Jamaru di. Dumyaye, Luya Jamolo, Shonezia, Miolinja Mezia, Mlobabu. Jamore Boata Tago, Payad Kene at Dudu, Oso Biro, Pianle, Pianle Muri, Ya Unina Pite. Ame Choluriga, Goe Boago, Ludiaga, Margate at Naro Amira say so be on Nathan, Naro Amira Dora Tapiro Nathan, Nagaro Shonene Lubabe, so be a gogo. The Matabi Boa song tea die out. Song show moody never to a boy and a lonely jar. Miss with being like Balojama Abijane. Then Boa a saha, then Boa a songo, Matama Biba. Then a miba me and in a sake a pick on Pilime. Then a miba me pit die. Mita Macanzari, Ludia pit, then Boa the Shalom, Pietanzi, I'm low who pit. Then a singer, Ludia in a sake a pick on Pilime. Then met the hat the long singer with Twasi, I'm low babu. Then ha, Lure, Chichim, the Macaya, Ludia, Picom, Picayleme. But when Jenga thing on Nangerari, thing on no Lurega, Sumpia Kerari, Nenama Yakerari, Sarah, and Sab you get on Picom Pileme. Then let them board the show long or every time Picquin Bazia, Malubabu. Then you came on there at them, Poppy and Kerap Tim Pileme. Then let them board the show long, but do go on my young Gibene, Tetan Dosia, Malubabu. Jamari, Bawa at the Dago, Bianle Biro, O Soba. သူတို့ကိုတင်ပွားကိုအုပ်စိုးခြင်းပေးပါနဲ့တင်ပွားကိုတင်ဖရာသခင်နဲ့အတူတူပြန်လေအုပ်စိုးဖို့ရန်အတွက်လိုအပ်တာဖြစ်တယ်ကျွန်မသိပြီးအားကြရရဲ့ဆရာကြီးဖြစ်တဲ့ဆရာမုံတောင်ရဲ့အသက်တာကိုကျွန်မကြည့်ရဲ့အခါမှာအရင်ဖရာရဲ့ဂျေဇုတော်ကိုကျွန်မချီးမွမ်းတယ်ဖရာသခင်ရဲ့လက်ရောက်လေးမြင်ရတယ်ကျွန်မကိုယ်တိုင်အသက်တာအတွက်လည်းသင်ငန်းစာအများကြီးရတယ်ဆရာကြီးကမိဘမဲ့တယောက်ဖြစ်
ဖြစ်အောင်မြင်တဲ့လူတယောက်ဖြစ်အဆုံးသတ်မတ်တရက်ဖို့ရန်အတွက်သူဆုံးဖြတ်ချက်ချခဲ့တာဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်မလို့ကျမတို့ဘဝကိုကျမတို့ကပဲအဓိကရွေးချယ်ရတာ။ရွေးချယ်ပါ။ငါဘဝကငါအုပ်ဆိုးမယ်လို့ရွေးချယ်ပါ။သူများတွေရဲ့လောက်ရက်တွေကြောင့်မလို့ငါဘဝကငါဆုံးရှုံးခွင့်ငါမပေးဘူး။အာမင်။အဲ့တော့ကဲလို့တို့ရောအရင်ကလစားချေခြင်းနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဆုံးရှုံးမှုတွေနဲ့ပြန်ပ
nyang pya lai ba ba chang le so lo shin phaya thakin ga tin go be rong ga ma ma song shong sei chin mu phit de amen acho lu ri le chano chuma pinya tin khwe ma ya khe o mai swe tong ba re chang ni atan chang ni se dan ma aung lo tak ka do ma tat lai ya lo pinya mai khe da ri phit kaung phit ba lai me lu ri da cha ma lo nain na le chong kaung chong ya lai me da ba mai swe ti la chuma ro bwa thakulong pinya mai
ပညာရည်တွေတင်မယ်ဆိုရင်တင်လို့ရတဲ့နေရာတွေအများကြီးရှိပါတယ်။ဘာကြောင့်မလို့စိတ်တကြခြင်းနဲ့မှာပဲတသက်လုံးကျမတို့ဆက်သွားမှာလဲ။ဘာကြောင့်မလို့ကိုကိုကိုပညာမရှိတဲ့လူတယောက်ဖြစ်ဆက်နေဖို့ရန်အတွက်ကျမတို့ရွေးချယ်ရမှာလဲ။စပြီးတော့ပြန်လှည့်ပြီးတော့အသက်ပြုတ်ပြန်လို့ရတာ။ဖခင်ကအဲ့ဒီအတွက်ကျမတို့ကိုအခွင့်အရေးပေးထားတယ်။အမေလူမျိုးတွေကခရစ်တော်နဲ့ရှိတဲ့အသက်ပြုတ်ပြ
ဒီအရကံပြောတယ်เนาะကဘာဦးကျမ်းမှာဟလာတင်းတို့ဟာမြေကြီးကိုအုပ်ဆိုးရေနိုင်ကြလောလို့ပြောတဲ့အခါမှာ ကျမတို့ မြေကြီးမှာရှိတဲ့တရဝါတွေတပင်တွေเนาะကျမတို့ပဝင်းကျင်အရာတွေကိုကျမတို့အုပ်ဆိုးရမယ်ဆိုတော့သိတယ်ဒါပေမဲ့ဆိုသိလားတင့်ကိုတင်လေအုပ်ဆိုးဖို့ရန်တော့ဘုရားခင်ခန့်အပ်ထားတာဖြစ်တယ်အာမင်ခရစ်တော်နဲ့အတူတူတင့်ဘဝကိုစဉ်အုပ်ဆိုးပါတင့်ပဝင်းကျင်အခြေအနေတွေကိုအုပ်ဆိုးပါနောက်ဆုံးမှ တဲ့ဟာအောင်မြင်တဲ့ဘဝအတ္တတာမှာမတရရတဲ့အခွင့်ကိုရမှာဖြစ်တယ်ဘလို့အခြေအနေနဲ့ပဲတင်ကြုံခဲ့ရကြုံခဲ့ရတင့်ကိုဘုရားသခင်ကအောင်မြင်ဖို့ရန်အတွက်ဖန်ဆင်းထားတာဖြစ်တယ်အာမင်ခရစ်တော်နဲ့တူအောင်မြင်ဖို့ရန်အတွက်အုပ်ဆိုးပါအဲ့ဒီအတွက်ကျမတို့ဒီကိုယ့်ရဲ့ပဝန်းကျင်ကိုအုပ်ဆိုးဖို့ရန်အတွက်ရွေးချယ်ရမယ် It is your choice. ဒါဟာတဲ့ရွေးချယ်မှုပဲဖြစ်တယ်။တဲ့အုပ်ဆိုးဖို့ရွေးချယ်မလား။ဒါမှမဟုတ်ရင်ဖြစ်ပျက်တဲ့အခြေအနေတွေမှာပဲမျိုးပါဖို့ရန်အတွက်ရွေးချယ်မလား။တင်ရွေးလို့ရပါတယ်။ဘုရားကကျမတို့ကိုရွေးချယ်ခွင့်ပေးတယ်။ဒန်ယေလရဲ့တသက်တာမှာကြည့်ပါ။ဒန်ယေလကတိုက်တပတ်ပြူသူဖန်စီခြင်းခံရတယ်။လူငယ်အရွယ်ကလေးကနေပြီးတော့သူများရဲ့တိုက်ပြူကိုကျွံအဖြစ်ဖန်စီခြင်းခံရတယ်။တကယ
တော့ဣသရေလလူတွေအမှားဖြစ်တယ်ဣသရေလလူတွေဖယားကိုပုံကန်ခြင်းကြောင့်ဖယားသခင်ကသူတို့ကိုတရားစီရင်ခြင်းဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့သူတို့ဒီတိုင်းတစ်ပါးပြည်မှာကျုံခံရတယ်ဒါပေမဲ့ဒန်ယေလဖယားကိုချစ်တယ်လူငယ်တယောက်ဖြစ်တယ်ပြောမယ်ဆိုသူအမှားမပါဘူးသူ့ရဲ့အမျိုးတွေနော်သူ့အမျိုးအနွယ်တွေအမှားကြောင့်သာ तू ကဖန်ခံရတာဖြစ်တယ်ပြောရမယ်ဆိုရင်မတရားဘူးလို့ပြောလို့ရတယ် तू သာအကယ်လို့အကောင်းမြင်တတ်တဲ့စိတ်သဘောမရှိဘူးဆိုရင်ဘဝကမတရားဘူးလို့ဖယားသခင်ကမတရားဘူးလို့ကျွန်တော်ကဒီလောက်ကောင်းကောင်းနေခဲ့တာဖယားလေးကျွန်တော်တနေ့သုံးချိန်ကိုးကွယ်တယ်ဖယားဆူတောင်းတဲ့လူတစ်ယောက်ဘာကြောင့်မလို့ကျွန်တော်အဖမ်းခံရတာလဲဒါရင်လောက်ဖယားအပြစ်တင်လို့ရပါတယ်သူများနိုင်ငံသူဖမ်းခံတယ်မတရားဖမ်းခံတဲ့ပြင်ကျွံအပြစ်ဖမ်းခံရတယ်အော်တော့ပြောမယ်ဆိုရင် तू ကပညာတက်တယောက်ဖြစ်ကျွန်မတို့မြင်ရတယ်ဒန်ယေလာဟာအဲ့တော့ तू ဟာ तू တိုင်းပြည်မှာ तू ဆိုရင်ကောင်းမွန်တဲ့လုပ်ငန်းနဲ့ကောတင့်တင့်တဲ့နေရာမှာ तू ကနေရမယ့်လူတယောက်ပါဒါပေမဲ့အဖမ်းခံတဲ့အခါမှာ तू များရဲ့ကြုံဖြစ်တယ်အဲ့ကလေးစိတ်နာခြင်းတွေအားလုံး तू နေရာပေးမယ်ဆိုပေးလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ तू ကလေဘလို့ပဲအခြေအနေတွေကြုံရကြုံရသူ့ရဲ့ဘဝကို तू အုပ်ဆိုးဖို့ရဲ့နှဆုံးဖြစ်တယ်ခရစ်တော်နဲ့အတူတူသူ့ဘဝကိုတိဆောက်ဖို့ရံအတွက်သူဆုံးဖြတ်တယ်သူ့ရဲ့ဘဝကိုအပြောင်းလဲတွေလုပ်ဖို့ရံအတွက်သူဆုံးဖြတ်ချက်ချတယ်ငါကျွံဘဝမှာရောက်ပေမဲ့ကျွံတယောက်ပဲငါဆက်မဖြစ်ရငါ့ကိုဖရာသခင်ကအမိမဖြစ်စေပဲခေါင်းဖြစ်စေလိမ့်မယ်လို့သူယုံကြည်တယ်မိစေတိလားဒန်ယေလဟာအဲ့တိုင်းဒီမှာကျွံတယောက်အနေနဲ့ရောက်သွားပေမဲ့အဆုံးသတ်မှာဘယင်နေရဲ့အကြံပေးပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်လာတယ်ဘယင်နေရဲ့အကြံပေးပုဂ္ဂိုလ်ဆိုတာတနည်းအားဖြင့်ပြောမယ်ဆိုဘယင်ထက်တော်မှမြင့်သေးတယ်ဘယင်ရဲ့ဟုတ်တယ်ဘယင်ကတော့ဆုံးဖြတ်ချက်တွေချတယ်ကြီးညာတယ်ပြောထုတ်တယ်ဒါပေမဲ့မိစေသီလာအဲ့ဒါတွေအားလုံးကအကြံပေးပုဂ္ဂိုလ်စီကနေလာတာဖြစ်တယ်တနည်းအားဖြင့်ဘယင်ထက်တော်မှ तू ကမြင့်နေသေးတယ်ကျွန်တယောက်အနေနဲ့ဘဝကိုအစပြုရပေမဲ့ကျွန်တယောက်အနေနဲ့အဆုံးသတ်စရာအကြောင်းမရှိမိစေသီရဲ့ဘဝကလည်းဘလို့အချိန်လေးပဲရောက်နေရောက်နေတဲ့ရည်နေရာမှာပဲဆုံးသတ်စရာမလိုဘူးရွေးချယ်ပါငါ့ရဲ့ဘဝကအုပ်ဆိုးဖို့ရန်အတွက်ငါဆုံးဖြတ်တယ်။ဖယားတကယ်နဲ့အတူတူငါအုပ်ဆိုးဖို့ရတဲ့ငါဆုံးဖြတ်ချက်ချ။အဲ့တော့ဒန်ယေလကသူ့ဟာစိတ်ပြတ်တဲ့လေဒုကို तू မတီဆောက်။ဒါကြောင့်တိတ်အရေးကြီးရဲ့။တိတ်ရဲ့လေဒုကိုတင်ကိုယ်တိုင်တီဆောက်ရမှာဖြစ်တယ်။တိတ်ရဲ့လေဒုထဲမှာမကောင်းတဲ့အရာတွေနဲ့တင်ဟာဖြည့်ထားမယ်နော်စိတ်ပြတ်ခြင်းတွေဝမ်းနေခြင်းတွေမျောလင့်ချက်မဲ့ခြင်းတွေမှောင်မိုက်ခြင်းတွေဖြည့်ထားမယ်ဆိုတင်းရဲ့လေဒုဟာမှောင်မိုက်နေတာဖြစ်တဲ့အတွက်တင်းရဲ့ဘဝသက်သာလည်းမှောင်မိုက်သေးမှာပဲရှိလိမ့်မယ်။
Daniela tu ye ledu go tu alo mti sa. Daniela tu ye ledu chiman jene tu ti sao de. Ko kwe jene ti sao de. Aung mien jen am jene tu ti sao de. Ratamru tu a lo li ya ma akang zong lo de. Tu ta shene ka akang zong ta shene. Paya ke ngom pye ma be ne. Paya ko ma pye ma me sa sa ri go be tu sa. Paya pye ma me sa sa ri go tu shao ne. Ta ne ma tu tong jeng su tao ne. Ta ra pya ta ba re go be go kwe de. A cha to yo tu sin lu ri go. Un yo pye wo po yan dwa tu mien san ne. Di ya re a long chi jam ne day na ha. Belo atmosphere go ti sao ni le. Belo le du o ti sao ni le. So a chuma ru mien ya re. Me se ten yo belo le du o ti sao ni le. เสียเปียเรเลดูตีซ่องนี่ล่ะดําหมวยวนเหมี่ยวเรเลดูตีซ่องนี่ล่ะชုံးနေမယ်ဆိုတော့အတွေးခေါ်နေပဲကိုယ့်ရဲ့အထဲမှာပြည့်နေလားဒါမှမဟုတ်ရင်အောင်မြင်မယ်ဆိုတော့အတွေးခေါ်နေကိုယ့်ရဲ့အထဲမှာဖြည့်ထားလားဘလို့လေတို့တန်တီဆောင်နေလဲဒါကြောင့်မလို့ဒန်ရီလာဟာမှန်ကန်တဲ့လေတို့သူတီဆောင်တယ်မှန်ကန်တဲ့အတွေးခေါ်နေသူတက်ရှင်တဲ့ခါသူဟာအောင်မြင်တဲ့လူတယောက်ဖြစ်လာတိုင်းတစ်ပါးပြီမှာပ
di chimia nang di la pied. Ame, yobonga, a mima pibu gong piame. Daila, au minute, wingi di au pilare. Daila babi mabe, bay, jambe pilare. Profit di di au pilare. Jim Daila, a nagadi jans or a lum, net nere, payat can, pimpia geni, canyare, ludi au pilare. Go zap you suit down a ludia. Then you have a bit of winning ye a male, ginger de loom. Payaye a loro go sound a ludia to have your care. Boa a samaro. New Orleans, the amish a ludia. Jim and Pit to me an angle yell to abbe me. Do a boaha, a little mube to some of the care. Erze, yuicheba. Below one you must sell a bureau at the shaman, Ezra. Yuicheba. ဘေးအကြောင်းပြချက်မှာကျမတို့ပေးဖို့ရန်အတွက်မရှိပါဘူး။ဒါကြောင့်လဲဆိုယေရှုရဲ့အထင်းမှာဘဝဟာအသက်ပြန်လေအစာပြုလို့ရနေသေးတာဖြစ်တယ်။အာမင်။ဘလို့အချိန်နေမဲ့ရောက်ရအောင်မြင်တဲ့လူဆိုတာကသူတို့ကကြုံလာရတဲ့အရာတွေကိုတံပြန်တုံပြန်နေသူတွေမဟုတ်။ကြုံလာရတဲ့အဘဝအရာအထင်းမှာသူတို့ဖြစ်ချင်တဲ့ဘဝကိုရွေးချယ်ပြီးတော့အသက်ရှင်တဲ့လူတွေဖြစ်တယ်။ ကျမတို့ကဘဝကိုတံပြန်တုံ့ပြန်အသက်ရှင်တယ်။ငါ့ကိုဒီလိုလုပ်ရင်ငါဒီလိုပြန်လုပ်မယ်ဆိုတော့တံပြန်တုံ့ပြန်မှုပုံစံနဲ့အသက်ရှင်တတ်တယ်။ဒါပေမဲ့အောင်မြင်တဲ့လူတွေကအဲ့လိုမျိုးအသက်မရှင်။ငါဘာပဲကြုံရကြုံရငါအောင်မြင်ဖို့ရန်အတွက်ရွေးချယ်တယ်။ငါဝမ်းမြောက်ဖို့ရန်အတွက်ရွေးချယ်တယ်။ငါဖျားဘုံထင်ရှားဖို့ရန်အတွက်ရွေးချယ်တယ်။ရွေးချယ်မှုနဲ့အသက်ရှင်ရတယ်။ဒါပေမ
abandoned life ဖြစ်တဲ့အသက်တာတွေမှာသွားချင်နေဆိုရင်ကျမတို့ဘဝကိုရွေးချယ်အသက်ရှင်တတ်ဖို့ရန်အတွက်လိုတယ်။ဒန်ယေလကရွေးချယ်တယ်။ချင်းသစ်တွင်းနဲ့သူဆင်းရတဲ့ခါမှာတော့မှငြိမ်သက်ဖို့ရန်အတွက်ရွေးချယ်။ချင်းသစ်နဲ့ဆင်းရဆိုတကယ်ဆိုတော့တွင်းတော့ဝက်မှာတည်းကအော်နေပြီ။အာနော်ဒါမှမဟုတ်ရင်လည်းအဲဒီမှာဟိုဘက်ပြေးဒီဘက်ပြေးနော်ချင်းသစ်နဲ့စင်ပြေးလိုက်တိုင်းကစားနေလို့ရတယ်။ဒါပေမဲ့ဒန်ယေလကလို့မလုပ်ဘူး။ချင်းသစ်တွင်းနဲ့ကိုရောက်သွားတယ်။ငြိမ်သက်ခြင်းအပြည့်နဲ့ပြန်လေပြီးတုံ့ပြန်တယ်။ तू ကဘလို့အသက်ရှင်မလဲဆိုတော့ तू ရွေးချယ်တာ။ချင်းသစ်ကိုသူ့ရွေးချယ်ပိုင်ခွင့်မပေးချင်းသစ်ကိုသူ့ဘဝကိုအုပ်ဆိုးပိုင်ခွင့်မပေး तू ကပဲသူ့ရဲ့အခြေအနေကို तू အုပ်ဆိုးထားတာဖြစ်တယ်။ဖယားသခင်ရဲ့နှလုံးသားနဲ့အတူသူ့ရဲ့အခြေအနေကို तू အုပ်ဆိုးထားတာ။အာမင်။ तू ငြိမ်သက်ခြင်းရွေးချယ်တဲ့အခါမှာချင်းသစ်လည်းငြိမ်သွားတယ်။မိတ်ဆွေသိလား။သင်ဟာငြိမ်သက်ခြင်းရွေးချယ်ဆိုသင်ပတ်ဝန်းကျင်ငြိမ်သက်လိမ့်မယ်။သင်ဟာအောင်မြင်ခြင်းရွေးချယ်ဆိုသင်ပတ်ဝန်းကျင်သင်အောင်မြင်ခြင်းအခွင့်အတွက်သင်ကိုမာစပေးလိမ့်မယ်။သင်ဘလုံးလေဒုကိုတိဆောက်လေအဲ့ဒီလေဒုကသင်ကိုဝန်းရံပေးมาဖြစ်တယ်သင်ကလေဒုရဲ့လွှမ်းမှုမှုခံရမဲ့သူမဟုတ်သင်ကလေထုတွေကိုတိဆောက်တော်သူဖြစ်တယ်သင်ကအခြေအနေရဲ့လွှမ်းမှုမှုခံရမဲ့သူမဟုတ်သင်ကအခြေအနေတွေကိုလွှမ်းမိုးတော်သူဖြစ်တယ်အဲ့တော့ခရီးအသက်တာမှာကျမတို့ပုံစံနှမျိုးနဲ့အသက်ရှင်လို့ရပါတယ်သာမိုမီတာလို့အသက်ရှင်မလားသာမိုစတက်လို့အသက်ရှင်မလားသာမိုမီတာဆိုတော့အားလုံးသိပါအဖျားတိုင်းကရိယာလိုမျိုးเนาะအဖျားတိုင်းကရိယာတခုပဲတော့မဟုတ်ပါဘူးသာမိုမီတာဆိုတော့အပူချိန်တိုင်းနဲ့အရာဖြစ်တယ်သူကအခန်းတစ်ခန်းမှာသာမိုမီတာကိုထားထားတယ်ဆိုရင်ဒီအခန်းရဲ့အပူချိန်ဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုတာကိုသိနိုင်တယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ तू ကအဲ့ဒီအခန်းရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်ရဲ့ PRD အပူအားတွေကို तू ကတိုင်းတာပြီးတယ်အဲ့ဒီမှာ तू ပြတ်တာတယ်
Eri apujing tankriyama, apujing belau shilabi suraha, pa winjin ye, le tu ye apujingu, tuabi ro, tu ye apoma, reflect load up shede. Tame tamo stejaro alum ho. Tamo steka jaro, a kandakama tata ye, tinga apujing belau lojin le, arawe tamo stetema ten, tail I me, ma le la me, thro le sak lady shi ye, yate ha lady shi de, ero, then I. Then โลจินเนี่ยอปูจิงนัมเบอร์ကိုထည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်အဲ့တာမိုစတက်ကအခန်းတစ်ခန်းလုံးကိုသူကပြောင်းသွားစေတယ်ဥမာဆိုပါဆိုတင်အပူချိန်23လိုချင်အဲ့23အပူချိန်ကိုလှုပ်ပေးတာဖြစ်တယ်တော်တော်များများတော့အေးနိုင်ငံတွေမှာဒီတာမိုစတက်ကိုအသုံးပြုပြီးတော့သူတို့ရဲ့အပူချိန်တွေကိုညှိတယ်အသင်းတက်တာတာမိုမီတာလို့မျိုးဖြစ်မလားတာမိုမီတာဆိုတာအခန်းကပူရင်သူကလည်းပူတယ်အခန်းက သူများလုပ်တဲ့အရာတွေကိုပဲဘဝမှာဖော်ပြတယ်။ငါ့ကိုသူကမကောင်းခဲ့လို့ငါ့အပေါ်မှာသူကမတရားခဲ့လို့ဆိုတော့သူများလုပ်တဲ့အရာတွေကိုပဲဖော်ပြတယ်။သူများတွေဘလောက်အားနေတယ်ဆိုတာတွေပဲသူတို့ပါဇက်ကပြောတယ်။သူတို့တွေဘလောက်ဆိုးတယ်ဆိုတဲ့အရာတွေပဲသူတို့ပါဇက်ကပြောတယ်။ဖြစ်နေတာတွေကိုပဲပြောနေတယ်။မိစေဖြစ်နေတာတွေကိုပြောတာကမထူးဆန်းပါဘူး။မထူးဆန်းတဲ့ဘဝတွေမှာဆက်ပြီးတော့အသက်မရှင်ပ
Dine choluriha. A chain eriga, so nebi me. Gaune a chini pila, biangle me duri. Ame? I told you, ma'am, yer and bury. Pia the narium of Biovan. A pia the nago, thimbalo, pia shimalais or a biova. Miss it then ha. Payane a two dwallo to pite. Then ha paya the key, tada me pite. Crito ye. Oh, soldier and quit an al canyado to pite so tiba. Toyago tibido. Jamari at the daha, but winching will bianly be bianly zipuyendra at the shimmer. But winching a chinny will be canzabi, a tim of a mule barbi, but winching a chinny, luamumuri can be said at a jabby, doamam hoba. Payadkin jamaru will pissage in at the da, nijima gante pobuyendra pite. Payadkin nanganoha, gangin boma titan the room, nijiboma titan poyendra, jamaru up in payadkin, lolo chine. Ame, any to jamaru ready, a chinny go bian lazy do du piam. Chinny go, oh sobo yendra, rich ayame. Hallelujah. Jama the chain on a Jama Jenna John Seneca, School of Ed, Sir Jenna John Seneca. A John is young gone. Then Jarry Sierra Paya Yam Bay Day. Paya get don't beauty lure, Pete to ha, Jamali, a young ajar. Dillo Jenna John Mum, Yamanang a machine, they come away. Nima Muro sounded a machine, they come away. Padamu Duama Punjarale, Jama Paya a bitten. Nima be a Muro sounded Jama a bitten. Bajamu dilumu pia baiting the jazz jammy mopunjale. Jamam yimbure jazz jammy so ha, jazz at the impinzi at the gownaway. Dilumu ten nine luri palo machidale. Jamam piao, a pitten, a luri or pitten, a pia jamam scapula. Sarai, do meow a pitten mumisinsane. That won't be da pupil misinsane. Hola, Jamaru, pinnidario with pure lumalone. That most dead lumu loba. Minkurai, a chain ego. Young label yander, a sap you re luloba. Alugenza jamu mingo and prima. Alugenza jamu masat and elu mingo and pima. Bait they shire lu mingo and pipa. Ame, Miss Yuicheva. Pianet are you go be? The twin twin pione mla. Amo pianet a yari go pian lay on low de do. Napchimelu some piamla. Yuicheva. Tomorrow Yuiche, a chain edu pian lazy redu pime. Pay up, beat it a queen anna up here. Big teaching up here. Then it's much you need to be on lazy night up here. Hallelujah. Amen. The zombie of a thimble wall, bull gong on low la, be boy and dress some money by it. Then go right up your loba. Then you buago, crit on it at two, oh sober. A little little boy and a jamaria at here, my pia can tape it at it. Potential so red. Jamaria the nice swanny she be up here. Jamara also nine do repeat it. Dago Piaga Jamaru Sagrega Tatum baby da pide. Gabaujan can eat it and get Nasachawa in a Sashima. The Pampiat king, Maru Ponda and Nitni, the Dadande Lugo Pans in Jazzo. To the Pilling Arugolga, Mugang in Hato Gulgang, Thai in the Gulga. Medi to be alone in the Guam, Niboma, Dwarf Water, the three cent, a pound of Gulga. Oh, so ze who a main or she. Amen. Hallelujah. Miss Dima Pamia, lay solution. Piat king. Bondra and ye jamaro pens in harry. Bondra and ye lo bure kama.
Jamaru di Payad the King at Hega, Payad the King low nine a yari, Jamaru low nine poy and a pair tail it had. Payad the King Panzan, I know Payad, Jamaru gule, duha, creativity, so re, panty nine a swing yi, Payad can tail it had. Ame? Er Payad the King, Jamaru go, do net do on Panzan hurry. Do net do on Panzan is re, you a jack up palace or Jamaru go, do net a do do, oh so boy and drop. Tajamura di mapiore, oh sozi. Need me along, oh sozi. You want Jamari to wink about need me along, oh sozi. Jamari a look up, oh sovo yandra. Jamari a look up, payat the kin needu, neji boma, oh sovo yandra. Any to payat the kin, low at the mia along with Jamari at him a tape bida. I met a yeji a bali. Go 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 nienta polure. Go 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 tibo lure. Not the swan I nez or tibo lure. My tema, oh, so nine day. Big day. She beat us or quacko tibulure. Jamore a tema, oh, so nine day. Big day. She down, Matin, and Thimboa, oh, so boy and Missinza. Pilla the miaji be luckin' like poy and rubber since our room. Wahoo. Jamoruga, Panzin, Shingedo, Pantin, I know duty. Yobao, Pantin, I know duty, Peter. Amen. And tomorrow, no, the gens are little page, my bobby shinla, Melo Yongji, the hour jack, can you shake and a sashima? They piag and tara piago the almiami, a tamuga, they bobero, a chain suro mudo, brilliant diaro, you naked or tizzy ludonga, season yata do a swan the digo, piad can bait on we. A piad can a luo bate bait harele, season yata do a swan the digo te bait har. Piangang a season bay mail over Boyumaga. Hurry, Piaga top and marry, gongi beaver. Tame, Piaga, tomorrow a tema goa, seizing yat the day at power to get wealth. Dwewa boya a drap, a swan thirty go, baby dapted. At the cardiama Piaga, tomorrow, sweet hoji be mum, ho. A jewelry, Piagan top of Malburga, Piagan gong and Shwido to chop, Ebu and Mjolin. The Kalima Piagan, Jamaro Shwido Jipe Mam Ho, Jamari a Terema, Shwido to talk Janao, low sound nine, a swan the deal Piagan tape it high. The Bobam Lam the Nugo Mamaro, Jamara Pandinine, Jamaroha create low nine, Jamaroha Piad can bait hard a swan the dine, but when Jango Piang lay below, low a day a yarigo. Low June, I swan that she rapture. Wow, hallelujah. Mazu, Mazu, the Jamara did the noon, Jama Jarek, Jamatake, one yard. Payad the king at Jamaru, that swan line swanny, bait happy dapture. A jolly Payad can gongji baby and red down. Payad can gongji my baby dam, hobo. Gongjia, then tema she be da, then the meal. But any gongjia, then joy wabo and a blue low song yamalazura. Then whom Payad can. That's one I say, Bida. Beta and Gongji, my mien, to tomorrow, Thomas only. Pierre can yako, dear my Gongji Bijan, Labains in my junk and a jabby, Yako Palaka, mamia, Eka Pia Gongji Bijan or Yakogo, Shredo Tong Chabiba. Noari, old like you too, be like that, Limishiba. Tomorrow's all of me all linen, no Piatta Pangens, or Lucia Piani, Bureau to Kukumia, Alagala, Malays, or me all linen. No, I met Yakogo Piallo Bones and Emmetal Bamboo. Yakogo Piaga Pimbia. Yako go payaga a swan thirty beat it, and a barley's row. Tori, say tea, a piao, a piao, a gong lady, mweam, blue long blaze, or a swan thirty, do be light, nyan din yaw, do be light. Hey, come on, Yako, a thobby, laban, a bure. Laban, geno, ulazima, a sea canna, jabby, a cootie, geno, bad a kuma, a come yaw. Eight regional, a cow, payaga, baby, and drop bure. A ule, say the tori, dema. A young lady, she did yaga, lay a tori pissy. Oh, general, a piao piao lady, she a toria, general drop pissy. General Quan is happy to tame me. A yanim wheel at a piao piao county, I know general drop pissy. Eric come a lava and let the ball do it. Lava and did it. But really, so too much a piao piao county, I know to a cha, new codwame, a chani a matame, a young lady, where she and all toria pa, a quam machine boo so ye. Eric a quam machine, a gown lady, a below a gown wimele so ye. A young lady with Muilama, a quam a party account lady with Pian Muilama. A lavane, Yago tapo lady bought to go to Tim Bido. Ah, Liarele, Loba, no me, the Nayatorio tay, a kelo, a piao piao lady Muila means you bass will be a loader.
ไอ้คำว่าตัวเยตัวเปียวเปียวเลยอ้าลงว่าช้ามีตัวขอตัวเลยยากุ้งเนี่ยจังเขิดอ่ะเปียวนี่ดิเบอ้าลงอ่ะมุ้ยมาบ้ากว่ามันไม่ใช่เรื่องกลางนี่เป็นจังเขิดเฮ้ยพยายามเนียนปัญญาปีเลยตัวยากุ้งก็เอามายีเร่มาเปียวเปียวเปียวเนาะปมพอเลยตัวที่เสียดีต้องอยู่เปียวปมพอบีตัวเรื่อยเสียดียีเต้าเด็กขาขาอะไรมาเราจีใครเนี่ย ถ้าพยาธิเก็บไปเรียนจริงเนี่ยยากก็ตัวเองเชื่อเนี่ยกูตัวอุศโบยันเนี่ยตัวส่งเพื่ออะไรพยาธิเก็บเนี่ยตัวเยชูเนี่ยตัวอุศโบยันเนี่ยตัวส่งเพื่ออะไรงาลาบัยยันยันเซมูเรมังาสัมมณีรับอเมงาที่จงอันนี้เนี่ยงาทราบอยู่กับพี่เมงาจงอันเพื่อเนี่ยเอ็มเดียนซามลูบูงาจวยวารีลูดิอัพย์เอ็มเดียนเมพยาธิเก็บจริงเนาะกูเนียนจริงเนี่ยไปบ่พยาธิเก็บตัวเนียนจริงเนี่ยไปลาเร่ไอ้ลมยูตัวลูเร่ข้ามาตัวเทนเนี่ยตัวเรีย มวยเลยค่ะมาโน้ตคาร์เรตโตมีบารีอาโกงลงอ่ะอพยพไม่ใช่เรื่องเก่าหนิบ่แต่แม่มวยล่ะเรื่องเกาหลีดีกว่าอพยพเปล่าเลยเนี่ยพี่เนี่ยบ้าจังมั่วเลยพยายามไปเรียนจริงๆอยากก็ต้องพิลล์อพยพก็จะมารู้กางจีมาไปดีละมั้งกางจีไปดีละจะมารู้อะไรเทเรมาชีไปได้ไหมแต่แม่จะมารู้อะไรกางจีมาพอทุกอ่ะจะมารู้พอทุกอย่างนั้นรู้เลยเดี๋ยวบ่าวจะน้อยเอเทม่า พยาปีทาร์เรอเอาเมียนเจนิโกพอทุกอย่างไหมไม่ใช่เตียนบัวนิ้งเวียกาวเนี่ยบัวมาหอบเอาเตียนบัวมีอะไรจะเมร์บัวมาหอบเอาเตียนบัวโซเชียลเมร์บัวมาหอบเอาเตียนบัวก็เอาเมียนบัวยันจะพยาเก่งยุ่ยขอทาร์รับใช่ไหมเตียนบัวเอาเมียนบัวยันจะพยาก็นิลันนี่เบบีดับใช่ไหมเอเยจีอะเต็งกรันพอทุกอย่างจะรู้เลยละเต็งอะไรเรื่องไม่จีเวเน่ส่งเสียงเสียเรื่องไม่จีนี่ไม่ส่งยันเตียนเจเรียพยาปีทาร์เรสุเจซูเร่ไม่ชาพุยเวเน่พยา ไปทาร์เรียมจริงๆเรื่องมาชาพูดไปเนี่ยไปทาร์เรียมจริงๆเรื่องโต๊ะเอามาลงไปเนี่ยอพยพจะยืดวันนี้ไหมส่วนน้องจมารับเบี้ยนี่ก็ไม่ยอมมาโหที่เกี่ยวกับโต๊ะเช่นนี้ส่วนพยายามเก็บไปทาร์เรียอายุชาพูดไปยันรู้อะไรอเมนฮาเลลูยาดูดิอันนี้เนี่ยจมารู้โอ้โซเช่นนี้ส่วนจมารู้เบื่อว่ากูจมารู้อพยพในโลกเช่นนี้ บอกว่าดีได้ไหมงั้นสมัยตัวจริงงั้นบอกว่าดีลูรสซาร์แต่งั้นบอกว่าอพยพเลยลูกเช่นนี้ส่วนจมารู้แมงแกนเนี่ยตัวอีกคนเนี่ยเพราะว่าโอ้สูบอย่างนั้นลูเลยจมารู้เนี่ยตัวอีกคนอ่ะจมารู้แผ่นดินมูริอาซาบิวเรนเนียพี่เด็กจมารู้ทุกที่พี่อนุบัญญัติเช่นนี้จมารู้จีจีบ่ะอนุบัญญัติเช่นนี้พี่เด็กปจีเซียรูปบุบเซียรูปกบยาเซียรูปตัวเราเรียกตัวตรงยามยาก่ะ ตัวอพยพมาแผ่นดินมูลลูกเด็กข้ามาอายุอุ้งตัวเองอตัวเองคอยมาแผ่นดินรับเสร็จปัจจุบันผมสวยไม่สวยสาวยามมาสวยเข้มตัวเองตัวเองมาอายุอุ้งสวยไปด้วยอันนี้ผมตัวมีเงาเนี่ยปีเรียกข้ามาเว้ยเล็กกันนี่ปีรอช้ายีรับเสร็จช้าสวยเลยช้ายีเลยช้าปีรอทุ่งเสร็จเลยเดี๋ยวเราเดี๋ยวตัวเรา ถ้าจำมันตัวกูรู้เรียบรู้คอลเลชี่เลยสูรุ่ยเชนตัวตัวเองมีเงาในรูเรลูกคอร์เอาแต่เกตตัวเองอิมเมจินเนชั่นมั้งตัวเองที่ตัวเองคนเนี้ยเป็นก็ไอ้ยันเจ็บอยู่เลยลับไปเลยเนาะถ้าจำมันตัวเองลูกไล่เตะนุบิญญาเลยยาริกาเลยไอ้ยันทูเซนเลยเพราะฉะนั้นตัวเองตัวเองคอร์ก็ทูเซนเลยตัวจ้ะไม่ใช่ดีละดีดีไอ้ยาฮะจำมารู้เอ๋บัวตัวเล็กเต็งหันซาดคูปเชด เปียกูไม่สู้จมารู้ดิอพยพมาแผ่นซิงเข้มาตัวเองขอเรามาอายุแผ่นซิงจาร่ายไปลูดายไหมอนุบัญญัติเนี่ยเลยเราไปลูดตัวจมารู้ลูดายในที่ใดไม่เพี้ยจมารู้ตัวเองขอเนี่ยไปหาจมารู้อายุอุ้งผ่านซิงในนี้อพยพจมารู้จีเรียจมารู้มันมีอะไรเนี่ยไปมันมีอะไรอะไรหาจมารู้บัวยี่เล็ดด้วยบัวมายาวละจมารู้แผ่นที่จาร์ จะมารู้กูยังตัวเองขอตัดดาวสั้นสุดพอยันรู้เลยงั้นเราบาริมีนี่เลยจะมารู้ตัวเองขอเพราะว่าผมแผ่นดีบุจะมารู้ตัวเองขอเทมะแม่งแกเนี่ยยงจีจีเนี่ยเชี่ยละก็ว่ากบลมีนเลยพยายามกินกบลมีนเลยลูเรกบลมีนเลยกูยังลงงานเนี่ยกบลมีนเลยบาริพี่ลาบอยันรู้มีนทาร์เลย กูยังนักก็บลูมีนทาร์เลยกูตาดมีเรก็บลูมีนเลยกูยังจุ้ยคอเรมากูยังเต้นเราก็บลูมีนเลยกูยังจุ้ยคอเรมาพยายามที่เขาบลูมีนเลยจะมารู้ดีเอ็มยี่เนี่ยอารมณ์อ่ะ
Jimaru let to Boma, Jimaru, oh, so re a kama. Daya a chojaro rapture. Jimaru let to Boma, low sound a kama. Jimaru tweet a dime, Jimaru, low jarre. Jimakuna remne a pubby, then bo, oh, so jazzy, lupia, pubby da pide. Then go right, oh, so yar. Hola Jimaru Majamare sasari sare kama, but do ama labi ro tingo. Mazane is a labi chain long tanima, hoba. Kuaku, oh, so yar. What would Masabo song be a child? Juichi yar. Dabatamauzon said, Juichi resin. Do the assent. Go go to yare. Na gemmare ludia pinga at the shimme. Nyare. And lo mium yin dama jamaro, a sasari drinka mataha, nye gemma yi to matindobu. Jamaro balo male, pema. Jamaro go go in yim a tweet habu. Mangane drink homo bones and machibu so in jamaro twiggy assa, twiggy alone in my. Pajamulis of jamaro may you buy your mamma shea. Nale mam di ni go mar mar. But ma uzong de an yue che de sin lo wa. Du dia asin ga ro, tin ne jama ha, man ka ne twi khon mu go ti sao ya me. Ni ban ya wa ko ye bwa o pyang le chin le. Ko pa win chin ban ya pyang le chin le. Ko ye anaga go ban ya pyang le chin le. Pyang le chin le so tin ye twi kho a yin uzong pyang le lai ba. Tin myin ne a ya ga, tin ye pa win chin le thu tin ti sao le chin phit de. Tin myin yu tin ye a twi khon ne pe ne ma blo ri myin tha le. Then any lay do good and tea sound, my pet. Umaswazo, go go, Bessam, she will look on me and a swing. Oh, let us say no, I go Bessam, she carried a poan and gibian, eh? A little long at Sema Pibu? Ye show me, I can no la, I go poama. Tweedy never mere and to walk here. Sema Pi moon in a quat gibian like here. A come a quay a drink or in my bloom yen lazo, and have a Sam she yellow. I say yellow, go go, mien. I mean, you yala pire come up, boama county, sabri yalare. Tamele, quay young jim, one up a semishide, lulo, bet then go go, some yame, so yen. There a mean dime thing and lead wood than tea sound up, said it. Lurette of me lame, umaswazo, sarae. Up a send an ela kuniba la lupioli. Jama, up a semishibu, automated jama pian pima, pied, balur is a go go, a mere machine, which mammy and harry drag. Being Jama Babilla, Bessam Shi Loco, Gumian, Pedra, discount me, Jama Shabby or Women. The Gera Jama Bessan Shi Navy. Jama Zin and Ethan, Yari Jama Wello Yabby. Gowny Brandy Jama Donglo Yabby. Damele Gogo, Machine Bullo, Sway Land Harap, she did a dwell. Gogo, a little way, tweet Harap, she did a dwell. Jamaga, Bessam Shi Ludia Luwe, Amina. But wow, shinta ni ma pide. As a silent zebore hari, jamma in a minu menti, dane lepesan, zeta tare yari, which my reach a bureau sali me. Lure kuni down in jamma bima mobabulus of cogum, machi bulu tamat hydra. A jamma y atmosphere y to kulon of hales raw. Sing it a luda yavi lidu pien. A tema vejama shinta. Let him a person shida, machida, jamma in masai. Jamma below twile sore a yavi, jamma bwa lua mura pide. Mesu tila, then my bashi and machine at them Ramuram, ho, then below twile at them Ramut Harapsed. At them a chin of Pianle Lochin, Bawaku, Pianle Murem at the Shinjanizo, they twinkle a ye uzum pianam upset. Ame, they a twinkle of mankans of the lime, so ye, Payadikin had tingle and oboya, a lolo below yala lame. A piano but the bureau legemaro, Payadigan, come your day, Lutimine, Yumji, so ye, Bawama, Payai, come your chin is sabre near you, Lame. Then Payadigan, Macambo, Payadigan, now, Machipulo, Minesway, Bawama, Payadigan, Macambulo, Minzia, a jam sheet, a chin, idiot, but then see Yawla Lame. A blizzard, then mean it, I may. Then Yumji, the Nini, then I pissy, is no go better, she just are. Jamaru Niene, Jamaru Jomji, I meant Jamaru Boma Pilla. Payadigan, come yet a paya pinny lea nebile. Then Bawama, Payadigan, Macamu, so that a chinny way, Bajam Jomni, and the laser. Then go ranga, eloway, payago, mean tarry draja. Dilopillo payadigan, pianly the waram, ho, payadigan, a mere and gombi dave. And may payay come yet chant, then a winna lo mayara. Then a drink or paya macam bulo, yum tara pide dra, macamne a yari, ne so would then have toapiro and powalo light up here. Ne so a toap then boa at the time macam muri, yula puy and then the cow pin be light up here. Then have come yet chinigo, see that habido, macamne a yari, the cow pin be light. That's a jamari yum jinga, a yang or ye jibare. Jamari yum jinga, jamari boa at the dark pianle be. And then with jamaro, man can murigo. No man can is Jomji Jenny, which Maru
မှန်ကန်စွာတိဆောက်ရမယ်ပြောပါမှန်ကန်တဲ့ယုံကြည်ခြင်းတွေတိဆောက်ရမယ်မာယွန်းနဲ့ယုံကြည်ခြင်းတွေကျမတို့ဖယ်ဖို့လိုတယ်မာယွန်းနဲ့ယုံကြည်ခြင်းတွေကျမတို့ရဲ့အတွေ့အကြုံတွေအပြင်ရောက်လာတတ်တဲ့လူတွေရဲ့ပြောစကားတွေအပြင်ရောက်လာတတ်တဲ့မာယွန်းနဲ့ယုံကြည်မှုတွေကျမတို့ရဲ့နော်နေစဉ်အတွေ့ခေါ်တွေအပြင်ရောက်လာတတ်တယ်အဲ့ဘယ်လိုနည်းနဲ့ပဲရောက်လာရောက်လာအဲ့ဒါတွေကန
ဖျားသခင်ပြောထားတဲ့စကားနဲ့ညီဖို့ရန်အတွက်လိုတယ်။ကျမ်းစာပြောတယ်သင်ဟာကြွယ်ဝသောသူဖြစ်တယ်။ပတ်စပ်မရှိရင်လည်းပဲသင်ကိုယ်သင်တွေးတဲ့အခါမှာကြွယ်ဝတဲ့လူတယောက်ဖြစ်မြင်မှုလိုတယ်။ အဲ့လိုမျိုးမြင်နေဆိုရင်ဖရာသခင်ထောက်ပံ့ခြင်းတွေတည့်ရတဲ့တာတွေရောက်လာလိမ့်မယ်။အာမင်။သင်ဟာတန်ရှင်းသောသူဖြစ်တယ်လို့ကိုယ့်ကိုမြင်ရမယ်။ဒါမှသင်ဟာတန်ရှင်းတဲ့အသက်တာမှာအသက်ရှင်ချင်လာမယ်။သင်ဘဝတတာတွေမှာတန်ရှင်းဖို့ရန်အတွက်အသက်ရှင်နိုင်ဖို့ဖရာသခင်အသက်ကိုမဆပ်ပေးလို့ရလာမယ်။ကျမတို့ကိုယ့်ကိုမြင်မှာငါမတန်ရှင်းဘူး။ငါညစ်ညူးတယ်အဲ့လိုမြင်နေဆိုရင်သင်
ဖျားရဲ့တာသမီတွေကခရစ်တော်ရဲ့တန်ရှင်ခြင်းနဲ့ဖြည့်ပေးခြင်းခံရပြီးတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ဦးဆောင်ခြင်းခံရတဲ့လူတွေဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ယုံဖို့လိုတယ်မာယူနေရတဲ့သွားမယုံမနဲ့လူတွေရဲ့ပြောစကားတွေမယုံမနဲ့လူတွေရဲ့တန်ပြောလိမ့်မယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီအမှန်ဆိုတဲ့အရာတွေထက်ပိုမှန်တာနှုတ်ကပတ်တော်ကျွန်တော်တို့ကအမှန်တရားထက်နှုတ်ကပတ်တော်ကိုပို့ပြီးတ
ဘိတ်သိတကိုးကငါနဲ့မဆိုင်ဘူးဘိတ်သိရှိတဲ့လူတွေကတော့အခြားဆရာတွေဆရာမတွေတို့တွေပဲပြတော့မှာမဟုတ်ပါဘူးနှုတ်ကပတ်တော်ကကျမတို့ယုံကြည်သူတွေကလူနာတွေပေါ်မှာလက်တင်ပြီးတော့ဆူတောင်းပေးဖို့ရန်အတွက်ပြောထားတယ်လူနာတွေကိုကျမ်းမာစေကြလို့ပြောထားတယ်ကျမတို့ကျမ်းမာစေနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့မင်ကန်နဲ့ယုံကြည်မှုကျမတို့တီဆောက်ရမယ်တန်တတာတွေမှာဘိတ်သိရောက်လာနိုင်မှာမဟုတ် ယုံကြည်ခြင်းကိုကောင်းတဲ့အရာကိုယုံကြည်ပါဖခင်ရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ကိုယုံကြည်ပါကျမတို့စင်ကြင်တဲ့ယာတွေမှန်ကန်မှုလို့ရယုံကြည်ခြင်းဘယ်လိုဖြစ်လာတာလဲဆိုရင်ကျမတို့စင်ကြင်ခြင်းနဲ့ကျမတို့ရဲ့အသက်တာထဲမှာဒီအရာကိုအကျင့်ကျင့်စင်ကြင်နဲ့အကျင့်ကျင့်သွေးလာတဲ့အခါမှာတင့်ရဲ့ထဲမှာခိုင်မာတဲ့ယုံကြည်ခြင်းတစ်ခုဖြစ်လာတာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မို့ကျမတို့ဒီကောင်းမွန်တ
မှာယွင်းနဲ့ယုံကြည်မှုဖြစ်လာတယ်။မှန်ကန်တဲ့ယာရီယုံကြည်မှုလို့ရတယ်။ဒါကြောင့်နှုတ်ကပတ်တော်နေ့တိုင်းမှာဆင်ခြင်မှုလို့ရ ဖလပီအော်ဝါစာခန်းကြီးလေးအငယ်ရှင်းမှာပြောရဲကျွင်းသေးသောစကားဟုမူကညီအကိုတို့တမန်တရားနဲ့ဆိုင်သောအကျင့်လျှောက်ပတ်သောအကျင့်ဖြောင့်မတ်သောအကျင့်စင်ကြယ်သောအကျင့်သူတစ်ပါးနှစ်သက်ဖွယ်သောအကျင့်ချီးမွမ်းဖွယ်သောအကျင့်ရှိသမျှတို့ကိုလကောက်ပါရမီတစ်ပါးပါးကောင်းသောသတင်းတစ်ပါးပါးနဲ့ဆိုင်သောအကျင့်တို့ကိုလကောက်နှလုံးသွင်းကြလောဘာဟုစင်ကြယ်ရမယ်လေကောင်းသောသတင်းတွေကိုစင်ကြယ်ရမယ်မကောင်း
lore. Ame, a man can a twee call up a thin boago, o soba, luamuba. Chimatinima, abijane, satin beo, go boago, twee at twee call, piama. Tumiae boabe aja, you don't need a mum hope penne. Then aja, you may aja mo, thin boab di salu yabi. Piwang, not the miabe aja mo. Nabo to me aja lam di salu yabi. Ate a tea sow poy and a satin beetle. Go ye poago. Payaye a lure on a mima. No gobber do ye a lure or die mima. Go ye poago, payad can mean the ghetto mima. Ame, gone a yargo satin beer cinchema. Hallelujah. Beer tomorrow tatia anine. Tomorrow man can a zagari absent poago. Oh, so bulure. Amated the juich ham. Oh, so boy and a yich ham. Amen in it then ha. Man can a tweak corner boa o suame, number thone in it. Man can a cigari abian boa o suame. Benio tile, Jamare, Bazaha, the go lumbar upside. Shango was a canito and a nilly map during. Arishi the miadi, a miado up in mata jai. Cigar up in margin machine do muga, solen or do pee. Mimi to go long with choke dinai do pee. Mingo, nine zing up zeko zekon day. Do be a mingo to go long with lazy day. Tomaraba, a lunchy dot the modi, pins or the lee honin lundo adole. Tamaka, a lushi di tangedo, tamapian lele day. The modus di long will be a tain halle.
tama thing tha. Dilo be jamaru bawa to kulong ole, shaga thing tha rapshe de. Jamaru bawa ko piangle zira di, piangle long nai na piangle le le shaga ni. Ero tani yame tani shago oso nai ne suye. Then bawa de oso nai mi pshe de. Then the Adwego also nine is way, then Bawa the also nine. Then Shago also nine is a temple wow the also nine. Bawa go crit on it at Dudu, oh so may lure, so some may lure. Jamaru ye Shago, so some way under lure, oh so nine boy under lure. Papalule, Dimapure, go Bawaku, or to give a canna go to Kulongo, ten chok taraga, sharp yet. Ningo nine zing a bazago zekonde. Sha Kanako the Kulongo, ten chon nine. Nin the Golongo, Zaka Chotana in the Lube. Sha Kanako the Kulong, ten chon nine. The Boa go Boago, ten chon chenis, or Shao Tama. Go a Boago go, O sojanes, or Shago O soba. Totan session a set them a shali at the Tajin, a shinjo, so ya, Shago Nitta do the shy at the O Sayai. Amen. A shama. The go she at the tazy nine at the go, shinzy nine at the go she. Tay shama she. To me, I a poma she da mo, tay shabo ma she. A goe bazaga babiole. A chain in my go bazaga babiole, yeje, to me babioni les or yimji, to me abolo, don't be any les or yimji, then babioni les or yeje. Piaga digabajo pens in a kama, shane pens in care. Pissy is with a gun a bure, a limp pissy, gom pissy. Piad game Panzinica, Shane Panzine, Sue, Jamarule, Shane Panzin Nira, Pippar. Then I want to teach her UHA be pure boy under Lure. Then the Kanga, Gongji Lang or Kenny Alipsin, I do. Then the Kanga, Jane Amingla Lang or Kenny Alipsin. A Gongji Lame Kema. Need I'm a party pionile. Don't maja buro. Na don't maja buro. Na bama pilama moburo, mabiovane. Then see why you will show me be do, Naru doka be do, diari mabubane, Gongji beba. Then shark up your thing about old soba. Then mom, a person machine machine pionida, person machine nasso, no, say agent nasso, pick honey and a do do way. Then tea sounding up yet, then lay do it, then tea sounding up yet. Then lay do them, say agent nasso, then pick honey lumiao. I'll mean genes way, I'll mean jim bazaar pioame. Joy watching is with joy watching bazaga puame. Go tata mirigo, tota sejan is with tota miss gari puame, nata, atomaja, pama pilama mo, and is the gari pionida. Go it double maku panzanida, pit, macaune yarigo panzania. Shah at the tejan and shinjo, so ya is a mamma and a mazui. Namalona mulu pionida yaria. Then it paya they can point me at the gari, pay like that at to do way. Paul no pay true at the capiore. Goro, Mapsina Mabu, the Bamu Tari, who do up your Evangeli Lopuda to Nyengere Kama, to a cornelin and meet us with the zoo of Evangeli Loquiare. Janara, Julu Muri with Musang Quiare. My Poluaro, Piag and Babe can I go to no low mail or some Pierre Kama, the Bamu Tari Nyas or Critter and Cola and I may Lupilla. Jamarian look at ye jee. Jamaria Bazaka. Piae a lure, wink canny wool and lure. Did no go but dog need I'm a wink canny wool lure. Jama boata dama, Jama Kate engine ya be de kajama, diga load at yada. No go but dog need I'm a jama wink canny. Jama genus I didn't no go better jama wink canny. Jue watching a sign and no go better jama wink canny. Jans are ma jama, go not hurry, cho genjati, a jama adwat needs in time a jama wink canny yari pide. Jama taswan I need to pides or wink canny. Jama jue worry to pides or wink canny. Jama nyang gong no to pides or wink canny. Genjati in it to jama wink canny. Jamaru Jenya Pyoto Boy and Lure, Mesu Tila, Jamari Jenya Jeniha, Paya the King, Bate Bar. Jamaru ha, Shimbayan Lobe Pia called her. Time did be my Shimbayan Jenya Loche, Eddie Jenya Jacka de Gapsilla. Hola Mobula, Jamaru Time did be my Bayinga, Pure, D. D. Pinya go along Sayame, Biology, along a lineare. Bayinga Pure, D. Nea, attainment near Pierre's way, along a attainment near go sound shower. Being beset him along she. Then a jamaro le piagan shimbian in the court hare. Jinya bulure, pioto boy and relure. Tomorrow bama mapioven and a pari pilla male. Chulu isn't I a babbling up on bama pilla dille. Pama mapio dida. Bama mapioven and a baga pilla male.
Shin Bayin kendo jinya bolo re pyo satiminga jinya me. Ero no English lo soin no jinya pyo thop chin decree lo kho re. Decree so re saka ga taya yong ni ma thu thapin thong ne. Now so a main cha mat de kha ma decree lo de lo thuru a thong nong ne. A dilo be jmaru bo ha tat ta ma le jmaru ha now so a main go cha mat daw thu phit de. Pyo ba. A che ni ya now so a main go cha mat da mo. Nga saka ga a main cha da phit de. Amen. Then the gabble mabe moody. Then up yo me. Maha tre worried the pity lupure so ye. A chin idiot thing of Melun san ye. Throw along a hairy bomb, a main bomb, a lie up your low lower map shed. Amen. Then bezaga babiole. Then bezaga me omnian jing or jujo on it so ye. Omnian jing the boada daddy yawla lame. Either I would to map your tare. Shimbe a main so a yoke they know me out. Did it think a main a bedroom a yoke they know yamam ho. Shimmy, Yeshu, a man, Beroma, you, they know Yamam, ho. I mean, the Zon Hisha, Nazanga, and his setting up bure. Nan no gobas gadi, pillay me. A joy machine, and not tandoma pianya. Nan logo pizon zimmy. Nasi, kind of a moonlight on lame. Payaya is the gadi, a joy machine, Beroma piamlao. That's how the no gobadori go genia, genia rima. Any yaria, a joy machine, eh? Payas your piamadwabu. Any yarika, ega, and a thin water darima pillame. Hallelujah. Ye tira gachimara, no go better, twitch on ebulu, no go better, wonk on ebulure, no go better, go quay at the tap of my chin animeso, and I got them buama, please on la lame. A jolly apparition of Bama Malomi Bau, Buama Balus, the loud song shonia, Pietana, Bama Lomi Lomho, Malolo, Bama go Malolo, Bama go Mapiolo, Bama Lepsia, Jamashi, Vienna. Then go out tea sauba. Then walk mankane, Zagari go chin up your toch chin up here. ตีซอกบาเยชูอะดาจังมะโลเต็มไปเดชิมากุสะตินะสะตองมางาอแมงกันโซดีกะอจินตุดิยงมาโซเซนเนเกมเมมิมิโซดีไดพิเมวยงจีเลโทตางโนเนียมาชွေลอปินไลไลจาโลโซลินโทตุโซดีไดพิเลเมเมสวยตีลายเยชูอะตองเนโกชွေไคเนนามิชွေไคเนกะไซเทยะเนมิชွေไคมเปียวไคเนเนียงกะเนชွေปินไลไลจาโลโลโซลินตะโบเปียวยามเมคามอนพะยาตาทะมีเดตองเนโก နောက်ကနေဝန်ခံခြင်းနဲ့ရွှေ့ပါပြဿနာတောင်းနေကိုနောက်ကနေဝန်ခံခြင်းနဲ့ရွှေ့ပါအကျွေးတောင်းနေကိုနောက်ကနေဝန်ခံခြင်းနဲ့ရွှေ့ပါတောင်းနေအကြောင်းမထိုင်ပြောမနေနဲ့ဒါခါလေးကြိုက်ကျမတို့ပြဿနာတွေအကြောင်းမထိုင်ပြောနေအစီတားတွေအကြောင်းမထိုင်ပြောနေတယ်အဲ့လိုပြောနေလို့ခြေနေတဲ့ထူးခြားလာမှာမဟုတ်အဲ့လိုပြောလို့တောင်းနေရွှေ့သွားမှာမဟုတ်ဘူးတောင်းနေအကြောင်းထိုင်ပြောခိုင်းတာမဟုတ်ယေရ
so a mango chin yaba, ledu tema, and I think, oh, so jay, a quiana pide. Then below, oh, so male, Sagane, Jamaro, oh, so bulure. Then Bawago, no gunny wound can jenny, oh, so boy and lure. At the Monigo Marmaro, Jamare boa at the daha. Paya the king, oh, me mo gonza boy and lushiba. I mean, Luria. But wow, I mean, Gonza boy and the through my town with Michibene. Ya ah, long up, pay up on my bed down with she. Then I'm with throw up winching a lure my bed down when she did look. My wins were meaning jar. Pay up again, Jamaru, oh, so will call her as from me, banny. Then her oh, so nine. Then her a chain idiot, young lay on low nine. Eat it, oh, in jigo, don't that cheat to our loama. Arena, ewa yet down with pity. Dilobe, but what the dog would daughter cheat to our loma, Jamaria down with pity. Piagin de Barre down with Mahobu. Piagin Jamaro, Nijima Tarek, Nijina sign it a yarigo, oh, so boy and what can't be that? You have the responsibility. Demma, down when she did, Jamama down when she did. The meeting dear Loama Mahoba. Don't let a to do Loama. Do go. Then Bawama, oh, so queen baby, though. Jamari and Alona Belema, Yeshu, oh, so queen baby. Payad King, oh, so queen baby. Then Shindo, Winnie, or Usa Muna will like be Jabaruha, oh, so am I pit. Ame Damme Mesuidila. Jamaru, oh, so re kama, Payaga. Jamari at the town, man can't swan it. You eat him, Murray will look beer, oh, so zichene. Man can't you eat him, Murray Loba. Man can't a drink horin at Duaba. Man can't a Sagari go pioba. Jamaru ready, Yaga Jamaru Bau, Jamaru Mangans are also nice in my pied. Chudo Lure, did it?
take hung a pure sorry target will lobby. A yenonga them pure, a little loose away purely she there, Macaunari purely she there, Magina Chattivet Chalon pure. Then what the old soul chin is so yen. Yenon them bazo then also will lure. Then Bazaka nipiro Macaune a yarigo, payboy and rot lure. A day hung a pure so hungry target, a day hung a dweck or hungry target. Loot the pitchen is a twinkle at the net to Abu Lure. Jamari looks on Mure, a hound it, Hageba. Piat can Jamari a rich emu, Jamari a twinkle, Jamari a low yeti, Abbey, Jamari a pure sorry, absent, Jamaru bought the top, young baby chin. Piat chans of a kneeling baby dabe. Jamaru almian, I mo jue one, I mo a tea tea nine po. A tata, drug, no go better, my kneeling she be da. A nilaro. Any Pia can edu. Aumim puyan do yuicheba. Aumim puyan do tweekoba. Aumim puyan do yosuva. Then wow then. Ye shun at do osuva. Mulinja made a ludialo sepiro maniva rone. Say lo shaziarigo. Yoshin a TV games is sa outdid him of a toshara mimlodone. Then boa gunai gabinle. Say when zazia gone at tata. Ludimiazo at dropsilalime. Live your life. Don't live in others' life. A child will be a boy in my mission man. Then, wow, then, these are what? Paya the kene a doodoo. Paya beat her no go better, ye kneel and in a doodoo. These are ballo, allo, a beijan, a pet. Then, you bap beat a kneel and eat, no go better, a beat a kneel and eat, and then these are my swing. Then, boa has say, lo shazia gong lali, me lo jama pio ye. Then more a poor beetle. One yaw chinny. Nyo linchetti. A day bearing a piwala lime, lojama pio ye. Polis of Pia and Nila and Yerema. Decay a lopita. Ame, or to the Wajamaru suit down ya, Pia can tell my jamaru beyond Kuro, Jonojamaya boat da da. Debe she's a pet than nine boy and drug. Go ye boa, oh so nine old repressiva. Dinia savage Jonojama boa, oh so boy and reach it. I don't do a suit down ya.